Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng Ayu sama Neng Rahmah, pada mau kemana ini? Ada Atun, Pak Haji. Nyangin bambu. Ya udah, Pak Haji, kita ke Atun dulu ya. Oh ya dah sana. Tun, lu lagi ngapain? Ayu, Rahma, ini gue lagi bersihin bambu. Lah, lu pada ngapain? Minggu besok kita camping yuk. Wah, gue mau banget tuh. Cuman babe gue ngebolehin gak ya? Gue ngomong dulu kali ya sama babe gue. Ntar kalau diizinin, gue mau ikut. Ya udah tuh, lu izin dulu sama babe lu. Kita mau pulang dulu ya. Puasa adalah menahan diri dari segala yang membatalkan. Dari mulai terbitnya fajar sampai terbenamnya matahari. Puasa adalah ibadah yang utama, amal yang tak bisa disaksikan. Berbeda dengan ibadah lainnya, tak ada yang tahu selain Allah. Beh, Atun mau minta izin, Beh. Minta izin mau ngapain lo? Gini, Beh, hari Minggu besok Aye kepingin camping. Camping? Mau ngapain lo camping? Belajar susah, Beh. Tun, susah mah nggak pakai lu pelajarin juga dia bakalan datang sendiri. Ada juga kalau lu mau pelajarin mah tuh bagaimana caranya lu belajar senang. Belajar senang aja belum tentu lu bakalan jadi orang senang. Pakai susah lu pelajarin, belangsak lu. Udah tuh mendingan lu pelajarin bagaimana caranya bambu bisa lu jadiin capcay. Hah? Bikin capcay dari bambu? Kirain babe mah kita keluarga panda kali ya. Ketimbang bambu yang gue jadiin capcay, mendingan capcay yang gue jadiin bambu.